Lawv yuav coj koj mus ua tub rog no lauj. Yog muab koj cov plaub txiv do dus mas koj yuav zoo nraug heev li yom. Kuv twb muab nws rov qab kho dua tas lawm thiab sau suab. Wb kuj sim tam sim no. Toj Vaj hais rau kuv hais tias nws xav los koom peb pab tub pab rog thiab no lauj, koj hais li cas mas? Los, ua li cas nws thiaj tsis los nrog kuv tham tso mas? Koj yuav tsum ua zoo rau Nkauj Huam. Kuv yeej ib txwm tsis tau muaj siab rau Nkauj Huam. Kuv tuaj lub tsev no vim yog muaj koj. Koj xaiv hluas nkauj yuam kev lawm, yuam kev lawm deb heev. Kuv tsis yog tus koj yuav xaiv. Nyob hauv ntiaj teb no tseem tshuav hluas nkauj coob kawg li, koj has, koj tsis txhob nkim koj lub sij hawm nawb mog. Tshuav ntau tus txiv neej tseem yuav tos thiab hlub nrog Nkauj Huam no lawm koj has. Kuv niaj hnub tuaj tom tsev neeg Hmoob Tsab, tsis yog Nkauj Huam, yog koj xwb. Koj has. Koj nyob twj ywm, kuv yeej paub zoo lawm. Nyob rau hauv koj lub neej thiab ntawm koj tus kheej, koj tau muaj ib tug txiv tau tso koj los lawm ntev, tiam sis koj lub neej yav tom ntej yuav yog kuv li mus. Koj xav li cas koj thiaj ntos kuv no mas? Koj xav tias koj yog huab tais ntuj yuav ua li cas rau kuv los koj thiaj ua tau no los? Koj tsis paub tias koj yog ib tug poj niam twb tsis muaj zog li los sav? Yog kawg, kuv yeej yog ib tug poj niam uas tsis muaj zog. Txhob rawm mus, tseg peb sib tham kom tej teeb meem no tshab tag tso. Koj has, koj ua dab tsi koj rau niam ntxawm no? Cia nws mus nws me, koj pheej ua dab tsi rau nws no? Qhov kuv yuav hais zaum no mas tsis yog kuv hais ua si lawm. Kuv nyiam nws tshaj ib puas tsav yam nyob rau ntiaj teb no. Kuv paub lawm hais tias lub kua muag los ntsim npaum li cas, thiab koj lub kua muag zoo nkauj npaum li cas lawm mas niam ntxawm. Kuv paub lawm hais tias yog vim li cas koj thiaj xav tau nws tus xov tooj, thiab koj thiaj xav paub hais tias wb mus sib rau qhov twg. Kuv paub lawm. Ua neeg nyob ntshe yuav zoo tsis npaum li uas yus tuag mus lawm, puas yog? Kuv yuav ua li cas tsis tau txoj kev hlub koj? Kuv yuav ua li cas? Koj sim qhia rau kuv saib kuv yuav ua li cas. Qhov yuav kom zoo ces cia wb nyias mus nyias es tsis txhob sib ntsib lawm mog. Tsov tom, niag poj ntsuam dab tsi, koj puas paub tsam no tsawg teev lawm? Poj ntsuam hluas li koj, cas tsis mus nrhiav koj lub neej ua? Koj saib kuv zoo li tus me nyuam roj hmab ua si nrog xwb. Koj paub zoo lawm, koj ua si nrog kuv xwb. Koj tus neeg ntawm koj cas mus dag luaj li. Koj ua txuj dag tias tsis nco tas txhua yam los xwb puas yog? Kuv dag los mas, yog kuv tsis dag li ntawd kuv thiaj yuav ua cas yeej tau pab yeej mas yog. Ua tsaug os, koj tau muab nws pub rau kuv. Koj saib, nws loj loj lawm tiag. Es niam ntxawm, neb twb sib paub lawm los? Wb tsis tau sib paub dua li, wb nyuam qhuav sib ntsib ib zaug xwb, qhia tsis tau dab tsi. Qhia tau hais tias nws muaj tus hluas nkauj tshiab lawm no sav. Koj paub hais tias kuv muab tag nrho kuv lub siab lub ntsws rau nws ib leeg lawm xwb, es kuv yuav ua cas tso tau nws tseg lawm? Kuv yeej yuav tsis tau ob niam tub los ua ib yig, tsis xav kom Nkauj Huam rov qab tuag dua ib zaug ntxiv. Yog li ntawd, ntshe wb lub neej yav tom ntej yuav tsis tau los nyob ua ke ntxiv lawm mog.